Nyob zoo os cov me phooj ywg, nyob zoo rau nej txhua tus na. Tsawb loj lawm, ho nej kuv thaij rau nej, tsawb twb tsis tau loj npaum no, zoo nkauj tiag tiag na. Peb tso no, xyoo no yuav tau pob tsawb no tiag tiag lawm, kuv ntseeg tias ob tug loj li ob tug no na, xyoo no ces txhawv kiag na. Tsawb mas zoo nkauj tshaj li na, thiab tsawb mas zoo nkauj tshaj li. Tau ib koog rau ntawm no, tab tom zoo nkauj. Tej laus hais tias tsawb ntxooj nyos no ces yog li no ntag, tsis tau loj heev na, nyuam qhuav ciaj kiag ntau ib hlis ntau me me los no xwb, nyuam qhuav ciaj kiag li no xwb. Tiam sis cov nplooj twb zoo zoo qhwv ncuav los. Yog ob peb tsob loj no na, ob peb tug kav loj loj no ces nws xyoo tas no nws twb tuag mus ti nkaus hauv no na. Kuv muab txiav nws mam hlav hauv no tuaj, nej pom hauv no. Kuv muab txiav kiag li no, nws mam hlav rov qab hlav hauv no tuaj. Ho cov me me aiv naiv no ces yog nws mam rov qab tuaj ib co kaus tuaj. Xyoo no tuaj kaus ntau kawg nkaus li na. Xyoo no li thaj no yuav ib plag rau ntawm no. Ho cov hauv no yog no xyoob, cov niag ntsuag xyoob kuv muab ua ntsuag xyoob es kuv muab coj los tso rau no, yog tawv ntsuag, cov no tawv ntsuag xyoob kuv muab tso puv nkaus no rau pem, ua rau lawv zoo, loj zoo tiag tiag. Tib pliag no xwb lawv twb loj li no, zoo nkauj kawg. Xyoo no ces vam hais tias ob peb tug loj loj no tau pob tsawb noj kiag. Kuv tsob tshuaj, tsob no yog tsob qiav daj sub, kuv muab npog rau no, kuj tsis tuag thiab lauj. Kuv muab npog zoo rau no tuaj tuaj kaus zom zaws lawm. Zoo nkauj kawg, tab tom ua kaus zom zaws mos mos zoo li no. Cov rau qaib tab tom hlav zom zaws zoo li no. No yog qw qw na, kuv tsis paub tias nej cog qw qw pes tsawg xyoo thiaj tau noj. Cas kuv cog peb xyoo rau xyoo no lawm, zoo li no xwb xyov puas tau noj li. Pab tsis tau tias yuav ua li cas thiaj tau noj. Tag nrho qhov no ces kuv cog qw qw rau, tiam sis zoo nkaus li tsis pom qw qw tuaj li, ciaj ua hav nyom xwb. Yus mus laj leeb rov qab los txog yus tej teb mas fab tsis fab li lauj, fab tiag tiag li. Qhov no kuv cog tauj dub, tauj dub tab tom hlav zom zaws zoo no. Qhov no ces qhov txhua xyoo kuv niaj xyoo cog tauj dub rau. Tom no, qhov ntxhov ntxhov tom no yog qw qw thiab, tiam sis xyov, cas kuv pom luag tej qw qw tuaj zoo li zoo cas peb cov av no tsis thwj los cas qw qw zoo no xwb. Ces kuv coj nws mus thua teb lawm. Mus laj leeb tau peb xyoos no, tau ob vij tawm yuav los peb vij no, kuv tsis nthua kuv cov pob kws nej sim saib seb. Zoo li no xwb. Zoo li hav ntsoj xwb puas tau noj daj tag li os. Nej ntsia, cov kuv tus hlub nthua tas ces ntsuab ntsuab zoo li no twb loj kiag. Kuv pheej mus ces kuv pheej mus ua kuv tej hauj lwm ces kuv tsis khoom li ces nws nthua, qhov nws nthua tau tom no ces ntsuab loj kiag, ces qhov nws nthua tsis tau ces daj tag li, daj tas li no li. Cov no, cov neeg ci nquag li luag tej laus hais. Ua teb mas ua mob taub hau tiag tiag cov neeg ci nquag, ntsoj tseem loj tshaj li no qoob thiab yuav cas tau noj. Nws heev tiag tiag, koj saib cov nws nthua tas ces ntsuab ntsuab twb loj kiag li no. Yog muab nthua tas yog kuv khoom ib leeg nthua tas ib qhov me no, tiam sis yog kuv khoom muab nthua tag ces tej zaum ntsuab ntsuab ib yam li cov tod mas. Tiam sis no kuv ho tsis khoom thiab no ces cov nroj no yog nej teb chaws hu cas, cov no chob chob, peb teb chaws no muaj kawg li. Cov yog tej laus hu nroj dab tsi lauj. Tab tom tuaj nthua no, nthua li no xwb puas tau noj? Nthua li no seb ob peb hnub seb zoo cas na. Rau qhov wb tseem Ib leeg ib tsab hlau. Ntshe tsis nthuav pob, xuas tes dob xwb. Kuv sim xuas tes dob rau nej saib seb dob puas laib na. Nyom xwb, tso ntshe npaum no, dob ces tsho plaub hau xwb, tso taub hau los xwb a. Ntshe yuav tau nyom xwb ntshe tsis tau noj. Dob mas yog koj ne, zoo no xwb ne. Dob nyuaj dhau, dob nyuaj dhau. Ub, tsis yuav tau. Yog maj mam mas kuj yuav tau thiab, tiam sis mas lub no yuav pes tsawg xyoo thiaj tas na. Nyob ze ntawm lub hauv paus no ces yuav tau xuas tes, yuav tau xuas tes no, tsis xuas tes no xuas hlau twb tsis zoo thiab ne. Cas es ua hauj lwm nyuaj luaj ne. Cog no thiaj tau ntau. Yog lawm, wb xyaum Meskas thaj lawm, es wb thiaj li ua no thiaj li tsis vwj. Pom kuv no. Ua Meskas thaj thiaj li tau. Nej pom cov neeg nqos lawm, tes thaij tuaj ib sab tes khawb nyom no tau noj. Cov no cov neeg nqos lawm os. Nag nws qhuav los tas thiab, av tsis ntshee thiab, ces ua nyuaj zog. Tiam sis tau maj mam, seb cov tom no wb tsis tau nthua, cov tom no daj tag, kav liam mas, mam siab ntev, ob leeg nthua ib pliag ces tas xwb. Qhov no rau ntawd xwb, tiam sis mas nthua nyuaj heev, rau qhov nroj heev dhau lawm. Thiab xyoo no wb keej keej lawm, wb cog cuag Meskas cog lawm, cog ib kab sab, cog ib kab sab no zoo nkauj no rau pem. Loj mas zoo nkauj heev os, tiam sis yog wb muab cog li no ces nws nthua nyuaj zog xwb os. Loj ces zoo nkauj heev. Ua tus hlub twb nthua mus txog pem, kuv tseem ua movie ib tsam ces ntshe twb caum tsis cuag nws. Cov tom no nws nthua tas. Cov no nej pom ntsuab ntsuab no, cov hnub kuv tsis nyob nws nthua tas, ces tseem tshuav me ntsis. Luag tej laus ces tshuav me ntsis li no nyob hauv paus no ces lawv tsis nthua, lawv tias poob loj dua nroj lawm ces tos tau noj xwb no ces lawv tsis nthua. Zoo no me me no tsis tas nthua lawm. Nej pom qhov no rau pem kuv thiaj hais rau nej tias cov nthua txawv cov tsis nthua, cov daj daj pem no cov tsis tau nthua, cov ntsuab ntsuab no yog cov nthua tas lawm no. Ces nws zoo li no. Ces ib qho ntau rawv thiab nws tos nws nthua tsis tas na, cov tom no yog tib si los li no. Cov nws xub xub nthua tas ces ib co loj ib co me thiab. Cov ntawm koj zoo, cov ntawm koj nyob ntawm koj zoo tshaj yog ob peb tsob ntawm koj cas zoo dua. Nthua tau los li no, tiam sis fab dhau lawm ces los muab nthua me ntsis li no cia, tag kis nag kis mam li rov qab tuaj nthua dua. Ub, luag tej laus hais tias nquag dhau lawm, nthua li miv faus quav no yog yus ntag lauj. Seb, nthua li no xwb tiag, nthua qhov nrad los rau no xwb no, nthua tsis tau li. Peb teb chaws no los los nag na, tab tom pib yuav los nag tam sim no thiab. Ub, cov no mas xyov puas tau noj li lauj. Ntuj tau los ntshe yuav tsis tau noj lawm os, rau qhov tsis hnov ntxov phua daj tag li lawm. Kav liam lauj, huav tsis yeej lawm ces cov nram no nrau tas, cov nram no ntsuab ntsuab, cov tom no nrau tas ntsuab ntsuab. Tiam sis qhov no kov tsis yeej lawm, qhov no daj daj lawm ces muab nthua tas seb ho puas zoo me ntsis tuaj. Zoo tam sim no xwb mas tsheb xyov puas tau noj li. Txawm zoo li cas los twb nthua lawm, ces nthua mus seb, nthua kom tas seb zoo li cas. Tau li cas los noj li ntawd kawg li ntawd xwb tiag. Nthua tas li no na, tshuav me me pem luag no, pem no yuav los nag ces wb tsuas lam muab nthua tsuag li no cia xwb. Mus nyob rau puag nram, coj nej mus saib txiv. Tus peb teb chaws no txiv tab tom lub, tej lub 7 hli, yuav txog 8 hli no ces tau noj na. Loj thiab os, loj kawg lawm thiab no yog tsob txiv duaj dawb. Twb tsis tau loj heev, twb dauv los rau hauv no tag na. Qhov no ces twb tsis zoo txiv nyom li lawm, dauv los ti nkaus no lawm. Txiv duaj dawb, tsis nco qab, npib txim dhau tsis tau tua tshuaj, muaj ntsis muaj kab noj. Ob peb hnub no mam li txuag tshuaj rau, tua tshuaj rau kom tau, kom kab txhob muab ntxais ntxais, thaum siav thiaj tau noj. Ces los txog tsob no, tsob no los loj thiab, tsob no mas tsawv tiag tiag. Ntshe peb hnub loj ntshe xyov saum ntsis no yuav zoo li cas li, pom saum ntawd no. Cov no mas loj loj thiab mas no tsawv ti nkaus hauv av tej ceg ntshua kiag na. Kuv qhia nej hais tias kuv txuas li cas, kuv txuas kuv keej kawg thiab, kuv txuas vwj thiab. Nej pom no, no yog kuv txuas na, nej pom ntawm qhov ntaub no, daim ntaub ci no ces kuv txuas, ces daim nplooj dawb lias no na, qhov no na, ces tsob Royal Asia Pink na, ces tod thiab, ces pem no thiab, kuv txuas tau ciaj tib si na, kuv keej thiab os. Ob ceg no ciaj tib si na, ces lwm hnub kuv muab cov saum no txiav pov tseg kom tas, saum no Asia Pink Amelikas xwb ces kuv tsis nyiam na. Kuv txuas tau peb ceg, ob ceg no na. Haib kawg thiab, nej pom cov nplooj txawv kiag lawm, daim nplooj daj daj no yog tseem tseem Asia Pink na, Asia Pink daim nplooj daj daj zoo no na. Ib qho no, ib ceg no, ces ib ceg no thiab. Kuv txuas tau qhov no thiab no, ceg no, nej pom ntawm ntaub kaus kaus no, kuv txuas qhov ntawd mus na, cuag tau ceg no thiab. Seb peb ib ceg nyob twg, ceg no tsis ciaj na. Ceg no kuv muab txuas tau tiam sis ceg no tsis ciaj, nej pom ceg no tuag lawm. Ces yog yus keej txuas li no ces yus nij lub hauv paus no xwb na, ces ob peb hnub qhov no hlav ces no muab cov no txiav pov tseg kom tas, kuv muab ceg no txiav pov tseg kom cov no thiaj loj tau. Kuv coj nej mus saib, kuv txuas ib ceg tom no ciaj thiab, qhov no ciaj thiab na. Tsau tsau xyov nej puas pom no na. Ceg no yog thiab na. Nej pom daim ntaub ci ci no, ceg no hlav nplooj thiab. Tau ib ceg no ntxiv thiab. Kuv txuas tsawg tsawg xwb ces ciaj plaub ceg no na. Ciaj plaub ceg no ces no twb ua nplooj li no ces ciaj li ntag na. Lwm hnub ces muab cov no txiav ces noj qhov no xwb na. Cov no yog Royal Asia Pink na. Coj nej mus saib zaub. Wb ob leeg xwb tsis noj zaub, zaub zoo npaum no. Me nyuam los kom me nyuam tuaj de, me nyuam tsis de li, me nyuam tsis noj li thiab. Yus ob leeg xwb, yam npav ntau ntau na mos tsis mos li. Tej tus kav zaub luaj npaum no, no tod ces zoo nkauj npaum no, cov kav loj li loj. Coj nej mus saib thiab. Tab tom zoo dej noj, tab tom zoo dej noj tiam sis cov me nyuam lawv tsis noj ces lawv tsis tuaj nrog yus noj li ces wb niam txiv ces noj tsis tas li. Cov no yog cov zaub nkauj fa na, cov no mas Yim dej yim hlav xwb na. Tab tom ua ntsuag nkov. Cov sam leej los muaj, cov wb tsis de ces sam leej lawm, cov wb de ces tab tom hlav zom zaws li no. Zoo li no. Ua peb tug no pham kawg, twb zoo noj los tsis tuaj de li ces ntshe yuav khaws ua cia ua noob xwb lauj. Cia ua noob rau lwm xyoo rau thiaj yuav tau noj. Noj tsis tas lawm ces cia ua noob. Yog cov no mas koj nquag nquag de mas thiaj hlav heev, tiam sis kawg yus ob leeg xwb ces noj tsis tas thiab. No rau puag tod, ib qho no rau puag tod. Es cov me phooj ywg, coj nej los saib teb li no xwb os. Nthua nplej tsis tau, tsis yog nthua nplej, nthua pob kws tag lawm. Es no coj nej los saib me ntsis teb thiab, saib me ntsis txiv hmab txiv ntoo li no xwb. Nyob zoo nej txhua tus na.